Вайн хьалха хилла болуш болу гӀелаллица, мискаллица, Делах кхерарца, къинхетамца, хьарам-хьанал къастдарца, вовшех догӀана дог-лазарца, гӀийла охьатаьӀна хилла болуш болу и дика нах, и Делан гергара нах, уьш муха хилла, уьш муха баьхна? Тахана вайна хилларг хӀун ду те? Тахана ма чӀогӀа догӀана вовшах къинхетам дӀабаьлла вай. Вовшех догӀана дог ца лозу вай. ТӀаккха вовшийн догӀана ала гӀерта вай, вовшийн хӀотта гӀерта вай. Делах кхерар догӀана лахделла вай, хьарам-хьанал къастар догӀана дӀадаьлла вай. ТӀаккха шен хӀуманах дозалла деш, шен хӀусамах тамаш беш, шен машенах воккхавеш, шен веший, шен йиший чувахар, охьахаар чохь, сискалмижиг яар, тӀаккха жима дерг дӀадаьлла, дуьненах Ӏехаделла. ШайтӀано догӀана тилийна, хӀара дуьне ма-дду ойланаш яржийна, вовшех догӀана дӀасадевдда. Иштта адам догӀана хедаьлла тахана. Ткъа оцунна ойла йича догӀана, хӀун ду те хилларг аьлла, и дешнаш карийна-кх вайна иштта догӀана. И дешнаш иштта ду. Цо хьалха баккхийчара алара, ас со бохуш цхьа къамел дечу цхьаммо. Ас со ма ала алара, тӀе а таьӀий воккхачо, сискал сой ала алара. Сискал дӀаяьлча, со дӀадолу. ТӀаккха мархи баттахь цхьа марха а ца кхабало, поп волуш стаге догӀана. ТӀаккха иза гаймац елча, массо а галдолуш ду стаг. Цундела и дешнаш иштта ду. Хьан гаймац ца лелийтар бай, хьан дегӀе гӀелал мискал йогӀур яц хьуна. Оцу хьан дегӀе гӀелал мискал ялийтар бай, оцу хьан даг чу ийман дуссур дац хьуна. Оцу хьан даг чу ийман доссаре терра бай, хьан шин бӀаьрг чохь эхь хир дац хьуна. Оцу хьан шин бӀаьрг чохь эхь хиларе терра бай, хӀокху хьан шин куьйго хьарам-хьанал къастор дац хьуна. Хьан шин куьйго хьарам-хьанал къастаре терра бай, хьан Делах кхерар хир дац хьуна. Хьо Делах кхоьруш хиларе терра бай, хьан дахар беркате хир дац хьуна. И ду-кх таханлера адамаш хилларг. Таханлера адамаш вовшашца къинхетам дӀабаьлла, ларам дӀабаьлла, чукаре дӀаяьлла, тӀекаренаш ю,